pisimasoq, peqataasut Moses Olsen, Aapia Hansen, Margrethe Hansen, Katrine Ravn aamma Johan Abelsen. Aallakaatitassiortoq Ole Brandt. 1900-kkut aallartisimalaalerneranni ukiukkut sikuusorsuugaa unnuap taarnersua issersuarlu soqutiginagit angut inuusuttoq arpassuataarpoq. Angutisiami illui nunaqarfinni marlunniittut kalerrikkiartorpai. Taakkumi oqarsuisimammata nunaqqatiminnit ajornartorsiortinneqaleraluaruni kalerrikkiartoqqullutik. Issikkaluaqisoq kilometerit 15-it arpareersimallugit unnuaannaq iserami iserfigisani oqariartuumminik kalerrippai. Imiinnariarlunilu nunaqarfimmut allamut aamma arpaannaq aallarpoq angutisiami illui nunaqarfimmi tassani najugaqartuttaaq kalerrikkiartorlugit. Unnuaannarsuaq kilometererpassuit nersornartumik arpareersimallugit anertikkaqaluni ullaakkut arfininngunngitsoq angutisiaminut uterluni tikereerpoq. Iliarsuugami ernersianerup taamani atugarliornartui naammagittarluni atorpai. Allaammi unnuaannarsuaq oqariartoqquneqarami naammassisassamisut allassaanngitsutut tamanna isigisimavaa naammassigamiullu nuannaarutigalugu. Angutisiami atisassaqarluartillunilu nerisassaqarluartimmanni inuunermini atugassani allat qanoq ikkaluarpataluunniit soqutiginngilai. Aqajarummi imaqarluartoq taamani iliarsummut kaannerup naalliunnartuinik atuisareersimasumut atugassat pitsaanerpaartaraat. Ippassaammat neqinik aatsigaluarluni arnap kamassimasup uluminik silugummani neqi qerisoq aatani igiinnarlugu qimaalluni anisimavoq. Isersimatsiaannarlunilu oqariartoqquneqarami unnuaannarsuaq arpassimalluni. Suliassani naammassisimallugu maanna illerup sinarsuani killisaammi issiavoq. Akiuunnissarsuaq aappaatigut annilaangatigalugulu pissangatigisani utaqqillugu. Isummamigulli oqiliallattorujussuuvoq akiuunnissaq annilaangatigisaa maangaannartinneqarmat qunusaariniaraluartut qunulerlutik tunuaannarneratigut. Taamani kalaallit piniartut nunaqarfinnut tamalaanut nutserajuttuummata nunaqarfimmut allamut nutsertunut Siivali ilaavoq. Tasertalimmi ukiarsilerput ilaqutariippaalussuullutik. Nunaqarfiat kangerlorujussuup silataatungaaniikkami akunnassiveqanngilaq ukiukkullu sikuneq ajorami piniagassalissuusarluni. Siivali kingusiinnakkut qajartaartinneqarsimavoq iluamillu ilinniartinneqannginnami piniarluartunngunngisaannarluni. Allanit pinerrarlunnerunini nikallungassutigisaqaa sulili ajorusuutiginerullugu qatanngumminit nunaqqatiminillu ilassugineqannginnini. Taamani piniartoq pinerrarluttoq nunaqqataasunit ataqqineqanngisaannarpoq. Allaammi quiassuaatigineqartarpoq allat pisaqarsimasorsuit susaarsimalluni tikikkaangat. Neqini allat pisaanni pajuutisini qujanartaraluaqisoq Siivalip inuttut allatulli nuannernerutikkaluarpaa nammineq pisanik pissaqarnissaq. Puisip qilalukkalluunniit nammineq pisap illiinnarnersai neriinnarianngorlugit namminerlu pisaqarsimaneq nuannaarutigalugu. Ajornaqaarli. Qaqutiguinnaq Siivali nammineq pisaminik nuannaarutissarsitarpoq. Unnugu ilaanni taarsereersimalersoq illullu ilaasa inui innareersimasut quiartorluni anivoq. Kangimut qiviarami qaammatigeqimmat allat isiginngilai quip qaani neqit mattaallu ilioraannakkat qimminit suneqarsinnaajunnaartillugit. Ullumikkut mattattukkani mamaraluartiinnarsimavai. Illigiummeraluarpai. Isigiinnariarlugilli iserpoq. Aqaguani unnuami nipaarsaarluni makiserpoq. Anigami malugaa nunaqqatitik qameraarsimasut sinillutillu. Mianersoqqissaarluni qui neqinik mattannilli ulioraavigisimasoq qanilliartulerpaa. Ungasikkunnaarlugulu tassanngaannaq ilumini qaffaavai atuartuugallarami ajoqimit tusartakkani oqaatilugu: Tillissanngilatit. Pileritsaatigissanngilatit tullivit pigisai. Atuarfimmiinni tusartarsimanngilai, aamma naalagiarnermi ilaanni tusartarpai. Saaminit ajattarneqalersutut misigigami tunuppoq. Neqi mattaallu illigisani isigiumanagit. Nangaagaluaqqaariarluni tungiminnik uterluni aallarpoq. Ilumigut aalajangivilluni ajortoq Ussiiniaq ajugaaffigilluinnarumallugu kingornalu ussernartorsiorfigiumanagu. Matortaq tikikkamiuk nipaarsaarluni iserterami malugineqarunerani inigisartakkaminut innarpoq. Ajugaasimaarnerujussuarmik misigisaqarpoq ajortoq neqini mattannillu Ussiiniartoq nakkaannarfigileraluarlugu imminut nangarami. Qiiaammerporli ussernartorsiornermi aallaqqaataani qanoq oqigititsigaluni misigigami. Sequnngerami isigisutut ilerpai neqit mattaallu quit qaani illinnarluinnarlutik iliorarsimasut. Taavalu akornatigut nuisoqalerpoq. Inuk qungujulalluinnaqaaq talliminillu ussarlugu qaaqqullugu. Tunukkamiulli aamma isigisutut ilerpaa inuk taannarpiaq. Qungujulajunnaarluni annulersoq, allaallu ersinartorsuanngorluni assamminik qernarinnik tungiminut migulerterisoq. Siivalip uppernarsivaa ajortup ussaraluaraani. Aappaaguani ukiakkut Tasartalimmiut qivittorsiortorsuanngorput. Peqqumaatinik nunaqarfimmiittunik qimatunillu nunaqarfiup eqqaaniittunik kingoraajuaannalerput. Taamaammat tupinnanngilaq illut ilaat unnukkut qaminngagaluarlutik sissuertuartalermata. Angutit aneerasaartut alla oqassigiunnaarpaat kingoraasarneq. Allalu pasinagu kisianni qivittoq. Tassami tillinniartarneq taamani kalaallit akornanni qaqutigoortorujussuummat. Kanngunarluinnartutut ileqqussaanngilluinnartutullu isigineqarluni. Illut kingoraasartut nikittaallutik sissuertuartalerput. Tamannalu aneerasaarfimmi aalajangersarneqareertarpoq. Tassa illuni sorlerni sissuertoqassanersoq kikkullu sissuertuussasut. Angutit nikittaallutik sissuertuussalerput. Soorunami Siivali unnuit arlaanni sissuertunut ilaagaluarpoq malugisaqaranili. Tupigisaleraluttuinnarpakka sissuertoqartilluta kingoraasoqarneq ajormat. Sissuertoqanngitsugullu kingoraasoqarlunilu. Siulitta oqaluttuarisartagaat malillugit qivittorujussuaq ajorsinikuissuusimassaaq. Inuilluunniit eqqarsaataat ilisimareertarsimagamigit. Taamaammat sissuertoqaraangatta takkunneq ajorsimavoq. Sissuertoqanngitsugullu kingoraasoqarlunilu. Allatut ajornaqimmat uagut qimatugut tikiussuinnalerpagut ilanngarterneqartaannarmata. Taamaattorli aamma quimiittuutitsinnik kingoraasarluta. Ila qanoq iliornissaq nalunarsilluinnaqaaq. Aneersuni oqallittarnernut Siivali tusarnaaginnartuusarpoq. Malugisalerpaalu terliminit ilaanni qissimikattarnerartarluni. Soorlu pasisaasutut isumaqarfigineqarluni. Taamaammat aalajangerpoq tulliani oqallittoqalerpat ilaaqqukkaluarumalluni. Ippassaammat pisaqamasimasorsuupput. Siivali iluatsitsilluni natsinnguanik marloraarsimavoq. Piniartulli amerlanersaat aataarsuarnik arlaleraarsimallutik. Taama pisaqamasimatillugit kingoraasoqarneq ajorpoq. Aatsaalli silarluttarluni angallaviunnaarsimaleraangat inuit ilaat pissamaatikillisullu kingoraasoqartarpoq. Aamma tupinnarpoq pisaqamatilluta kingoraasoqarneq ajormat. Pisakillisugullu kingoraasoqarlunilu. Pasilliinianngikkaluarlunga kiisa isumaliortalerpunga nunaqqatitta ilaannik tigussupeerniartoqartartoq. Issaq angumallaratta natsertamat tigunnguisa arlaat orsummut kaavartamut ikeriarlugit quitta qaanut qeritsiuseqqakka. Ullaakkut allannginninni mamarunartilerlugit aagaluarakkit aamma tassa kingorarpakka. Eqqaallu qimmini tumeqarani taama peqaraluanngillat. Quimut iserama soorlu Ammassaatinnguakka aamma ilanngartersimasut. Ilakki piluttunassusia. Uanga allassaatikkunnaarpara qivittutoqarsuup ornittaraatigut. Immaqaluunniimmi tigusinialeraangamik takussaajunnaartarsimassooq. Sunaaffami aamma ilissi kingoraasarpusi. Isumaqaraluarama uagut kisitta kingoraasartugut. Tassami immaqa illu tamarluinnatta kingoraasimalerpugut. Naasartaraatigut una immaqa. Uagut qimmersuagut kiisami ersigisukassaaneramigit quitsinni ilisini qaaniittunillu kingoraaneq ajorpugut. Kisianni qimatugut Ikerasaaqqamiittut kingoraavigisarpagut. Qaannamik tulaffigisarsimavaat inuullu tumai erseqqilluinnartarlutik. Upernassariartulersorlu qaammartaartorsuanngormat Tasertalimmiut kingoraassaarput. Upernarmat aallaarlutik ileqqumissut ammassorsuupput tikeqqaanillu aataarsuartartorsuullutik. Tamassaasiit ammassappassuarnik nikkunillu pilivugut ukiulerpanaasiit ilarpassui kingoragassat. Allaluaasiit patsisigineqassanani qivittoq. Uanga isumaqarluinnarpunga nunaqqatitta ilaat pinngitsuusaarluni tigussupeertuusoq. Juunarsip upperinngittaraluaraminga pasitsassimasalerami assortorunnaarpaanga. Issaq kisimeeqatigiinni kiisami oqaluk kingoraasaleqqissagutta ilungersuullugu paasiniarumallugu. Uangaasiit ajortussillunga nunaqqatitta ilaat aamma pasisalerpara. Tassami piisaartilluta kingoraasoqarneq ajorpoq, pissakillisugullu kingoraasoqarlunilu. Iaakuna ukioq oqaluttuarmat pasitsaassimasarput ilumut taamaassorileriga. Siivalikkunnunnguup iseriartorluni quia nalleraalu aataa kujaminersuaq kingorakkatta asserluinnaa Siivalip quimit annisileraluarlugu Iaaku takoriaramiuk qui iluaniit matupallappaa isersimaneralu tamaat takkut. Aasap ingerlanerani Siivali nammineq immikkut quitaarsimavoq. Qui qatanngutinilu ilitsivigisartagaraluartik taamaatillugu. Namminerlu ilitsivigisartakkani qatanngutiminut atuinnaqqullugu. Namminerisassaminut quiliulermat angajuata inertimisaarsimagaluarpaa quertik angeqimmat naammattumillu inissaqarmat atuinnaqqullugu. Siivali nilleranilu quiliuinnarsimavoq. Nunaqqatigiit ukiuni marlunni paatsiveqanngitsuusaani kingoraasarsimasut ukiarsarnialerami tamatumuuna aalajangivissimapput kingoraasarnermut patsisaasoq sapinngisamik paasiniarumallugu. Sissuertoqartaraluarneq kinguneqanngitsoq atorneqarussimavoq. Inuilli tamarmik qamaarinnittutut pissuseqalersimapput. Ukiarluareersimalersoq aatsaat siullerpaamik kingoraasoqarpoq. Tassaluaasiit kingoraasarnersuaq aallartissalluni. Sila piniarfiunani sivitsormat nunaqqatigiit nulaartugassaminnik noqqaaruttulersut anorersuaq ineriaqquumeriarmat piniaqqinnersarsuat Juunarsi aataarsuarnik marlunnik tulaassivoq. Ileqquusoq malillugu nunaqqatigiit tamarmik pajuttorneqarput. Neqi orsumik ikiarissaarsuaq mamarsaatigineqarpoq minnerunngitsumik Siivalimit. Unnuk taanna Juunarsi Iaakulu isumaqatigiissimapput qulleq qamippata igalaakkut sissuerniarlutik. Igalaat ilusimagaluartut anersaartorfigisarlugit ilunaveersaartippaat paarlakaallutillu itsuarsimasarlutik. Ullaassanngortoq innanngersaalerlutik Juunarsi tarrup ataani aalaallattumik malugisaqarsorigami mianersoqqissaarluni aappi kalerrippaa. Ilisarilluinnarlugu takuaat inuk nipaarsaaqqissaarluni quip tungaanut ingerlasoq. Aataarsuup najungasorsuit quip qaanut qimmit qaqiffigisinnaanngisaannut piaaralutik ilisimavaat. Inuup qanilliartorluni qui tikilermagu Iaaku igalaakkut sissuertoralugu Juunarsi nipaarsaarluinnarluni aniartorpoq. Matu ikersilaariallaraa taavaana inuk quip killinganut pilluni qisummik tigumiaaminik aataarsuup najungasorsui nissinnialerai. Isigiinnarpaa. Kisianni tigummagit tassanngaannaq anillappoq inullu tupannermi suli qimaarianngitsoq erngerlugu tikereerlugu. Tassalu aamma Iaaku tikiuttoq. Tikitaat naammattoorteruttorami sikiinnarpoq. Siivali. Aqaguani nunaqqatigiit tamarmik pisimasoq tusaqareerpat. Taannaqaliuna uanga allallumi Siivali pasisarparput, taama isuma pisaqanngingajatsigaluni neqinik nunguutsineq ajungajappalummat. Allaanavianngilaq aamma taassuma qimatut ilanngartertarsimavai. Nunaqqatittaasiit qivittoq kisiat patsisigileraluarpaat, sungiittormi taavaana. Siivalip tillinniaraluarluni paasisaanerata kingorna nunaqqatigiit nunaqarfimmi ilisaminnik kingoraasarunnaaraluartut qimatut kingoraavigineqartaannalerput. Siivali qasitsaasimaneqarmat tikileraangat meeqqat pinngitsuusaarlutik sissuertalerpaat majussaqarnissaa paasiniarlugu. Pisaqarsimatuaqisikkaangat uniartuusaraat. Pisaqarsimananili tikikkaluaraangami qaanni makisermillugu majuuttaraa ikaanullu pusillugu iligaangamiuk allamik malunnartoqarani isertarluni. Ullut ilaanni Siivali tikilluni qaanni makisermillugu majuummagu Jaakup isiginnaarpaa qaannami kingornatungaa soorlu oqimaakulukkaa. Tamanna Juunarsimut oqaluttuaraa. Siivalip ileqqoqqisalersimavaa ilaanni taarsereersimaleraangat aatsaat tikittarluni. Piniartut allat ilaanni tikeralereersullu Siivali taarsilernerani timmialussiorumalluni aallartaraaq. Ilaanni aallarmat angajuata quia iserfigaa. Tupigaa Siivali suli taama amerlatigisunik ammassaateqarmat uffalu ullut tamaasa nerisaralugit. Siivali nukappiatoqaammat angajuata nuliata sulissutaraa. Ammassanik aannertooqassusia tupigisarpaa. Namminermi aamma affarleralugu nerisassaanik isumagiartuugamikku ammassattoqatigisarlugulu pasikujuttaraluarlugu peqassusia annertuumik eqqarsaatigisimanngilaa. Ullut ilaanni Juunarsi tikippoq aasiit aataarsuarsimasorsuulluni. Suli majuanngitsoq Siivali tikiuppoq qaanni makisermillugu. Ippassaanili taarsileraangat Ikerasaaqqami meqqi alluartorsuit naniarilerakkit orneqqikkaluarallarlakka. Siivali taama oqarlunilu qaanni sissap killinganut ilivaa. Miterluaruit avusuutissatsinnik pajulaaringa. Suusaap ilumigut quiasulluni torlulaarpaa. Siivali silammut tarrisimatsiaannartoq qaannat marluk sukkalisaarluavillutik qeqertaq saaminniittoq saqqaqqukkiartorlugu aallarput. Tassa Juunarsi Jaakulu. Ingerlalertoqalutik qimatoqarfiup eqqannguani innaarsuusannguup kangerliumanertannguanut inissipput avataanit takuneq ajornartumut. Tassani uninngammersortut qajaq kangerlunnguamut pulajartulerpoq kingunini kisiat qinertarlugu. Qimatut ataanut tulakkami kinguminit amusaqariarluni qimatunut majualerpoq. Kisianni qimatunut nalunarsimmat nipaarsaavillutik qajaata killinganut tulapput niullutillu inuttaanit malugineqarunaratik. Qajaq tikinniariarlugu ilisaraat. Siivalip qajaa. Sivitsutaqanngitsoq inuttaa atilerpoq. Alakkaraluarluni tupalluni nilliummerpoq. Qaannami saniani inuit marluk nikorfammata. Isumaqaraluarama tamaani qimatoqanngitsutit. Sunaaffa aamma tamaani qimatoqarputit. Siivali nillerani sikiinnarpoq. Aappaatigut kamattorujussuuvoq. Inuit taakkorpiaat aappassaani naammattoormanni. Saassusserusummeraluarpoq. Ajornaqaarli. Nalunngilaa piniartorsuit taakku aappaannaaluunniit saassukkaluaruniuk suallannaviarnigu. Siivali puuliaq qimatuni immersimasani nakkaaginnarpaa. Suunuku nassatatit? Ammassanikkullu. Kikkut qimatuinit? Ammassat ilissinnit, Nikku Juunarsikkunnit. Tassa aappassaanik naammattoorpatsigit, tillitatit tigoreerpatit angerlaatiinnarniakkit. Tulliani kingoraagutta nalussanngilarput kia pisimassagai. Nunaqqatitta tamarmik paasereerpaatsit. Tillitatit maanna angerlaanniakkit. Kingornalu taamaasiorniaqinak. Maanna aniguisikkallarpatsigit. Tullissaanili tillinniarfigigaluarutsigut allatut ajornartumik una takuttuullarumaarpatsigit. Aqagu angajunnut oqaluttuariumaarpagit. Ilissi pingaasi tiguinnarniarsigik. Uagut tamakkuiserluta tamaannanngilagut. Juunarsi angusimalluni tikimmat immaqa isumaqarputit aallartassinnaanngitsoq. Taamaammat paarlaannarlugu aallarputit pinngitsuusaarnermik miterniartuusaarlutit. Qujanaqaarmi uagut ilittut sianiitsiginnginnatta. Tassa paasisaareerputit angerlaqatigiinnarniartigut. Kanngusuup ataani Siivali qaannaminut ikiterpoq. Qajarsuillu marluk akornanni qimaariarsinnaanani angerlaannartariaqarpoq. Qaannat nipaqaratik tulakkamik Niusullu Suusaat Siivalimut saalluni pilerpoq. Naak mitertatit pissaqartippinga? Miternianngilaq, ammassanniarluniluuna nikkorniarsimasoq. Pisimasoq tamanna aallarniutigalugu Tasertalimmi nunaqqatigiit qulariunnaavippaat kinguartakkatik Siivalip tigusarsimagai. Pisimasoq oqallisigineqalertorpoq. Kusanaatsuliorneq tamanna taamani atorneqarneq ajormat uissuummissutigineqaqaaq. Taamani maannakkutut eqqartuussisartoqanngilaq. Kisianni inuiaqatigiit eqqartuussisaasiat nipaatsoq atorlugu Siivali eqqartuussaavoq. Immaqaluunniit maanna eqqartuussaasarnermit inummut pineqartumut annernarnerusumik. Angajuata naviikutsoorsimavaa. Kingornalu sukkulluunniit ikiorumanagu qatanngutimisullu naatsorsuukkunnaaqqullugu. Ullut arlallit Siivali aninngilaq. Aninissani qunugalugu. Qajartorusuttaraluarpoq. Kisianni nalunngilaa qajartorluni aallarnini tamaasa pasillerneqalissalluni. Nunaqqatini qaasaagaluaraangata aggerneq ajorpoq. Siivalikkormiut illoqatigiit nunaqqatiminni iserfigineqassaarput. Taamaammallu illoqatigiinni nikallunganersuaq atuutilerpoq. Isersimaannarneq sapilerluinnarami taarsileraangat silatiminni Siivali aneertalerpoq. Ullut ilaanni angutit aneersuarlutik piniarnelersaartut illarpaluttarlutillu nuannerpalulluinnaraangata ornittaraluarpai. Kisianni tikiuttorlu nipangertarput kinguleriiaarlutillu angerlaalersarlutik. Meeqqat illaruarlutik isussukuluutigisarpaat nunaqqatini naalagiaraluaraangata ilaassaarpoq. Oqassaarluni sikingaannalerlunilu. Inuk kinaluunniit kiinaatigut toqqarlugu qiviassallugu annerisutut ilerpaa. Kingusinaarluni peqqissimingaarpoq tigussupeernini ingerlatiinnarsimagamiuk. Tassami paasineqarnissani qularigaluaramiuk. Pingaartumik qivittoq kisiat patsisigilermassuk. Maannali paasisaasimavoq. Qanorlu atsigisumik peqqissimigaluaruni nunaqqatimini isumakkeerfigineqarsinnaajunnaarpoq. Peqatigiumineqarunnaavippoq, kikkunni tamanit ajattugaavoq. Tassalu inuiaqatigiit taamani nipaatsumik eqqartuussisaasiat. Tasartalimmi siornatigut nunaqqatigiilluarlutik inuusimasut Siivalip paasisaanerata kingorna imminnut pissuserisaat allanngorpoq akerleriinniakkuuttalerlutik. Allaammi Siivalikkormiut inuttaat naammatsinnagit neqinik pajunneqartalerput. Pajuutillu tassaasalerput puisip nakernaannersai. Taamaammat Siivalikkut angajullersaat aalajangerpoq Siivali pisuulluni nunaqqatigiinnertik nuannerunnaarmat aasarpat nunaqarfimmut allamut nuinnarniarlutik. Aasarmat Siivalikkut Ikerasaatsiaamut nuupput. Nunaqqatitaaminnik ilassinneqarput. Kisianni aamma inussiarnisaarfigineqarpiaratik. Tassami pisimasut nunaqarfippassuarni tusarneqareersimammata. Ileqqorluttumik tusaamanerlugaasumillu nunaqqateqarneq nunaqarfimmiut ilaasa ernummatigalugulu eqqartortarpaat. Siivali angajuata oqaluussimavaa nunaqarfittaaminni ileqqorluttuliunngilluinnaqqullugu. Angajumi oqaluummani ileqqumisut sikingalluni nilleqanilu tusarnaaginnarsimavoq. Tassanilumi ukioq siulleq ukiipput Siivali sumik malussarfiginagu. Aappassaani ukiineranni ukiorluttorsuuvoq issittorujussuullunilu. Nunaqarfiata eqqaa sarfartoqigami iluamik sikuneq ajorpoq. Imartallu puiseqarunaraluartut pujorassuaq sermernarsuarlu iluamik qajartorfiunngillat. Qaqutiguinnaq napittunnguanik pisaqartoqartarpoq. Taamani Siivali illut ilaanni pulaartarfeqalersimavoq unnukkut aliikkusiartarfimminik. Ittuat oqaluasaartillugu nuannarilluinnartarpaa. Angerlarsimaleraangami ilaanni isumaliulersarpoq inuttut taassumatut inuulluni qanoq atoruminartigissasoq. Namminermi isummamigut inortuuvoq. Atuarneq nalulluni allassinnaananilu alanngaagassanillu sunilluunniit eqqaamasaqarsinnaanani. Qeqartussanngorami ukiuni arlalinni tunuartitaasarsimavoq. Aatsaallu 19-inik ukioqalerluni qeqartitaasimavoq palasip naakkinninneratigut, tassami ataatarporluunniit naallugu atuarneq saperamiuk. Nunaqqatimi ittuat pulaartakkani isumaliutigileraangamiuk nammineq nikanarluinnassutsi aatsaat iluamik paasisarpaa. Namminermi pinerrarluttuuvoq, pisataluttuuvoq, ajorsartuuvoq, itilaartunik eqqarsarneq saperpoq. Sunillu tamanik amigaateqartutut misigigami inoqatiminit immikkoorniakujuinnalerpoq naalagiassananilu. Nalliuttorsuarni taamaallaat naalagiartarpoq. Pisariaqarluinnartillugu aatsaat oqaminartarpoq. Inullu toqqarlugu qiviarneq saperami sikingaannarluni inuuvoq. Inuttut ilumigut ilerasuutilerujussuartut. Unalu piniartorsuaq pulaartakkani ajorsaateqanngitsoq, oqallorissoq, ilaluunniimmi atuagalliutinik avannaamiumilluunniit atuaraangami tusarnartassusia. Najuleraangamiuk nuannareqqaaraluariarlugu naggataatigut isumallerluinnartarpoq, nammineq inuttut inortutut pinngortitaasimanini isumalliutigalugu. Ullut ilaanni upernassakkut angajuni qajartoqatigaa. Aataarsuit saluttorsuit tikeqqammerput. Qamatsiaannarlutik angajua naalippoq. Toqusatartoramiullu pisaralugu kalusiullugulu. Siivali pisaqanngilaraasiit. Akuttuallaaqimmata angerlamut aallaraluarlutik puisartipput. Soorunamiaasiit angajuata siuninnguatigut. Angajua savissimannginnami aataarsuaq timmiarsiumminik siggoorpaa. Aqqatsiaraluarlunilu pueqqippoq qissakartuinnaalluni. Taamaalimmat angajuata Siivali torlulaarpaa. Kivinnginnerani naalipallanniaruk. Siivali piukasillaramiuk uungaralaaq naakkiarpaa. Kisianni paallattoorluni aataarsuaq qaatermikuttuuinnarpaa asuli ammut ajaannarlugu kivisillugulu. Taavalersuarlimiuna sunaana piniartuuniaraluartoq taama pikkorlutsigisoq. Unaakasiit nallorlugu igeqiuk. Qajaq taama ajortigisunik pisatalik kanngunaqaaq. Tillitassaagaluarpanaasiit annaassanngikkaluarpat. Angajuata oqaasii kingulliit Siivalip uummataanut kapisinertut malunniupput. Tillitassaagaluarpanaasiit annaassanngikkaluarpaa. Ileqqoq peqqissimissutigalugulu ajuusaarutigisimasani qaangeriartortutut ilikassammagu aamma angajuata puttallarteqqippaa. Tamatuma kingorna Siivali suli kiserliornerusutut misigilerpoq. Angajuni allaa qajartoqatigissaarlugulu oqaluutissaarpaa. Ukiukkut unnuit arlaanni nunaqqatimi ilaanni pulaarsinnarluni angerlalerami aqqutaani qui saneqqutilerlugu qissigisaqalerpoq. Quip qaavaniipput puisip tiguq iqerisut mamarunaqqinnaat, saniannilu orsukullassuaq. Misigaaq tigoreerlugit. Angerlaakkamigillu quiminnut eqqullugit nerilerpai kaaqigami assut mamarsaatigalugit. Kisianni orsoq nungussinnaannginnamiuk uterluni sinnera quip tigusiffigisami qaanut ilivaa. Qimmikasillu quimut qaqitippaa aqagu inuisa tiguit kinguaarunikkit qimmikasik pisuutinniassammassuk. Siivalip tillissimanera paasineqanngilaq. Tamatumalu kingorna ujaraluni suarsunnik tigusillattaaqqalerpoq. Nunaqqatigiit kingoraasaleramik allat pasillinngilaat Siivali. Pulaaraluaraangami tusanngiasaarneqartalerpoq. Taamaammallu inoqatimini suli immikkoorniarnerulerpoq. Ukiut arlaanni ukiorutsittoq ullaakkut suli qaammarluanngitsorluunniit Qimusseq Ikerasaatsiarmiu niuertoruseqarfimmut qaninnermut tikiuppoq oqaatigalugulu nunaqqatertik Siivali ullut marluk unnuallu marluk siniinnarluni itinngitsoormat juumuusortumik unnerluni. Nunaqarfiup juumuua aallaqatigaa. Tikeriallartut Siivali itersimasoq ileqqumisut nikallungasorujussuulluni. Juumuup misissoraluarpaa akornuteqarneranik malunnartoqanngilaq. Ulloq taanna aallarnerfigalugu Siivali oqassaarpoq. Nerissaarpoq. Oqoruserunnguaminilu nalaannalerluni. Aperineqaraluaraangami akineq ajorpoq. Unnuami ukuaa iterami tusaagaluarpaa nipikitsumik qiarusaarpaluttoq. Kiisami immaqa ajortuliani peqqissimissutigai. Ukua taama isumaliuinnarpoq. Aqaguanili unnuami ukua allarluinnarmik malugisaqalerpoq. Iterpoq arfarliminnit Siivalip inaanit tussiarusaarpaluttoqartoq. Annilaarluni uneqqissaarpoq. Tussiartulli nipaa ilisaraa. Tassa Siivalip nipaa. Tupigusunnermik uini itersarpaa. Marluullutillu tusarnaalerpaat Siivali tussiarusaarpaluttoq. Siivali inuuni tamaat sumilluunniit ilikkagaqanngisaannarsimasoq tarrup ataani tussiarpaluttoq tusaalerpaat. Tupigalugu qanoq ililluni ilinniartinneqaranilu taama tassanngaannartigisumik ilikkagaqarsinnaasimammat. Angajuata manna tikillugu Siivali nakerinngilluinnarsimasani naviginnarlugulu pisarsimasani soqutigileriataarpaa paasigamiuk imaannaanngitsumik pisoqarsimasoq. Taamaammat aalajangerpoq aqagu unnukkut meeqqatik sinersimalerpata ilungersorluinnartumik Siivali oqartinniaraluarumallugu. Aqaguani ulloq tamaat Siivali ileqqorilikkamisut nerisimanngilaq tunniussaagaluillu tamaasa ilassarsimanagit. Tiitorfimmulli iminnguamik imersimavoq. Unnukkut meeqqat sinilermata angajuata nulii ilagalugu Siivali iserfigaa. Isermata qissimitsiaraluarlugillu ileqqumisut tunuterpoq alarlugillu. Siivali nalunngilarma tasertalimmi pisimasut kingornatigut navertuartarsimagikkit. Allaallu qatanngutittut isigeqqujunnaarlunga. Sunalu pillugu taamaasiortunga nalunngilat. Uanga kisima pisuusimaguma maanna oqaasissakka naalaartariaqanngilatilluunniit. Illilli pisooqataasutut misigisimaguit apeqqutissakka akisinnaassavatit. Ippassaanili aanilu tusarnaartalerpatsigit unnuami tussiarpaluttutit. Tussiutit atukkatit sumik uku ilikkakkatit? Siivali ileqqumisut akinngimmat aappassaanik apereqqinnialissallugu malugaat qissasersoq. Sajuttuinnanngorluni qiasoq ilaginnarlugu tusarnaaginnarpaat. Taavali qiaatigaluni nipini sajutsillugu oqarpallappoq. Sinnattortitaanga maanna. Qissaseqqillunilu. Qiareerami pissuserinngisaannakkaminik angajumi tungaanut saaterpoq toqqarlugulu qiviarlugu oqarluni. Annaassisup sinnattortitsisup ima oqarfigaanga: Sinnattut inoqaternut oqaluttuarisassavat sanniataajumaarmat. Siunissami nunassinni inuppassuaqalerumaarpoq ajortuliartunik, Guutimullu ataatannut naalanngittuliorlutik narrunarsaasunik. Inuit ileqqorlussiartussapput. Illillu aallaqqaataannaavutit. Taamaattumik illerpiaq sinnattortippagit. Nalissinni inuusuni ileqqorluttuliortut ikittuinnaanngallartut illit ilagimmatsit. Naalagiarneq ajorputit. Inoqatinnut sinngasarputit qinngarsuillutillu. Tillittarputit sallusarlutillu. Taama oqarmat uanga oqaraluarpunga: Soormi pinngortissimavinga inunnik allanik silassorlunnerutillunga, pinerrarluttuullunga ajorsartuullungalu? Oqaatsikka suli nanngikkikka akivaanga. Ilumoorpoq silassorluttuugavit. Kisianni silat amigaateqanngilaq. Suut ajunngitsuusut, suullu ajortuusut immikkoortissallugit nalunnginnakkit. Nalunngikkaluarpat tillinneq ajortuliaasoq atortuarluguli. Silassorlukkaluarlutit piumaguit ileqqorillutit inuusinnaalluaraluarputit. Inoqaterpassuaqarputit ilinnit kaannerusartunik atugarliornerusartunillu. Kisianni ilittut tillinniarneq ajorput. Taamaammat silassorluttuullutit inunngorsimanerit pinngortitsisinnut assuarliutigisassarinngilat. Oqaasii ilumuungaarmata nakaannarpunga. Taava oqaqqippoq: Maannakkut sinnattortillutit qimerloortissuakkit. Sinnattut inoqatinnut oqaluttuarisassuat saanniataasussaammat. Kisianni oqaluttuaritillugu kukkugaluarukku imaluunniit illit nammineq allanngortillugu ilaartoraluarukku siullerpaamik aniguit saninni qeqarumaarpunga naveeriartorlutit. Tassunga killillunilu Siivali qiasorujussuanngorpoq. Siivalip sinnattuni oqaluttuarisaa takingaarmat tamakkerlugu oqaluttuarineq ajornarluinnarpoq. Ilaannamineerannguaq kisiat eqqartutsiarsinnaavarput. Sinnattoq taanna maanna nalitsinni inuusuni immaqa tupinnartorsuaqanngikkaluarpoq. Tupinnartorli unaavoq. Siivali silassorlunnini pillugu ilikkagaqanngisaannarsimasoq sinnattortitaanini aqqutigalugu ilikkagaqarsimaqimmat tussiuterpassuit alanngaarsinnaalerlugit aammalu Jiisusip anniarneranit toquneranillu oqaluttuaq tamaat alanngaarsinnaanngorlugu. Kalaallit Nunaanni provstiusimasup Knud Ballip Siivali sinnattuani oqaluttuartissimavaa oqaluttuarisaalu allassimallugu. Siunertarisimagaluarpaa atuagassiat arlaannut sinnattua ilanngunniarlugu iluatinnaateqartortalerujussuummat. Taamaattorli saqqummersinngisaannarsimavaa assigiinngitsunik patsisaqarluni. Ilaatigut aarleqqutigigamiuk taamani piniartorpassuit qajartortartut ilaasa qajartorumajunnaarnissaat. Siivali ilaatigut ima oqaluttuarpoq. Tassami sinnattorsimavunga. Kisianni eqqumalluinnartutut misigisimagaluarpunga. Inuup ilisarisimanngisama oqarfigilerpaanga: Siivali, ikunga ilaginnga. Tikkuagaa qiviariallariga nuna naggorissorsuulluni alianaattorsuaq. Taamaattumik nangaanngivillunga ilaliuppara. Suli sivittutaqanngitsoq qaqqanngooq qanoq qaqquppaanga. Tassungalu ingilluta nuna alianaattorsuaq qimerluulerparput. Orperujussuit uanga nalusanni paarnallit eqqatsinni takussaasut tupigusuutiginerpaavakka. Tassani qimerluugara alianaanngeqalugu isigeruttulerlunga ilagisama kinaanersoq oqarfigaanga: Paungalu qiviarallaat. Tikkuagaanut qiviariallartunga nuna sioraannarsuartut ittoq. Nunamut naggorissorsuarmut isiginnaakkatsinnut soorlu akerliulluinnartoq. Isigisakka pillugit tupigusuuttulersunga ilagisama oqarfigaanga: Siivali, sumiissoraat? Akivara: Nalulluinnarpara nunami taama alianaatsigisumik aammalu taama sioraannaatsigisumik ilisimasaqannginnama. Taava oqarfigaanga: Maanna najukkat tassa nuna iluartoq. Takuat alianaassusia, kisianni inuisa pinngortitsisumik ajunngisaarfigineqarnertik paasinngilaat. Tamannalu aliasuutigaara. Taama oqarlunilu nipangersimatsiariarluni nangippoq: Siivali, kinaasunga paasiviga? Akivara: Nalulluinnarpakkit. Taava oqarfigaanga: Jiisusi Kristusiuvunga malikkumanngisat. Inuppassuit allat assigalugit tammarnerup aqqutaatigut ingerlagavit malikkumanngilarma. Maanna aallaqqaataani takutitaassuutit Guutip ernerata qanoq pineqarnissaanik. Isiginnaarluaruit inuunerpit sinnerani puiugassarinngisannik takutitaassuutit. Aamma nunarpit, Kalaallit Nunaata, siunissaani pisimasussat pingaarnerit takussuatit, ilaatigut annilaarutigisassatit. Taamalu oqartoq ilukkut isumaliuinnarpunga. Taama ajukkunnartigalunga qinngaqqunnartigalungalu qanoq ilillunga uanga pajuk Jiisusi Kristusi najortigisinnaavara. Isumaannakkut qimaajumallerpunga nikanarluinnassusera misigigakku. Eqqarsaatikka nalusimanngeruttoramigit oqarfigaanga: Qanorluunniit qimaajumatigigaluaruit qimaasinnaanngilatit. Pinngortitarsuup ataatama suliaata tupinnartua takoqqaarallassuat. Illerpiaq qinerpagit inoqatinni allaassuteqaravit uannut Guutimullu ataatannut naalanngittuliortarlutit inuugavit. Maannali qimerloortitaanerpit kingorna inuulissuutit allaalluinnartoq. Tassungalu killittut ittoorunnaarlunga oqarfigaara: Uanga silassorluttuullungalu ilisimasaqanngittunga qanoq ilillunga inoqatinnut oqaluttuarsinnaavunga? Makivaanga. Maanna takutitassakka puiugassariunnaarlugit pigiliutissavatit. Kisianni piffissaq sivikeqaaq, inuup ernera inui ajortillit toquttassarimmassuk. Taamalu oqartoq misigaanga qulliikkanakkaalersoq. Inuk taama saamatigalunilu uannut ajortuliartorsuarmut taama ajunngisaartigisoq suna pillugu toqunneqassuuga. Taava sapiiserlunga oqarfigaara: Uanga inuuvunga iluatinnaateqanngitsoq. Illit toqussaraluit uanga atuinnarlara. Akivaanga: Taamaaliorsinnaanngilatit, ermuseq imigassara imernersaperpat. Toqusussaavunga inuppassuit ilittut tammartussanngoreeraluartut annaffissaqartissinnaajumallutik nammineerlutik saanniarpata. Tamakkuli pilersinnagit pinngortitami takuteqqaarallassuakkit. Samunga qiviarit. Tikkuagaata tungaanut qiviariallartunga imarsuaq anorlersorujussuaq tikkuarsimagaa. Taava oqarpoq: Malissuit isigaatit, uanga kisima naalakkersinnaavakka ataatama piginnaassusilinera naapertorlugu. Takussuaq qatsortissavara. Taava oqariarmat qatsoriartulerpoq tassuunnguinnarlu qillarinnavinngorluni qatsorluni. Soorlu aatsaannguummat anorersuartorsuusimanngitsoq. Oqarfigaanga: Imarsuaq isiginnaarniaruk. Taavalu takulerpakka angallaterpassuit sannaat nalusakka imarsuarmi ingerlaartut. Kingulliullutillu nuioraalerput umiarsuarujussuit Qaavi illorsuaasarsuartallit. Sulili tupiginerulerpakka qajannguit aamma ilisarilerakki. Suli isiginiarlunga imarsuup naqqa tamaat isigilerpara. Imarsuup naqqani takusama ilagaat toqusut illorfippassuit. Najortigisamali oqarfigaanga: Tassa imarsuarmi ajunaartut ilueqarfiat. Aamma takulerujakka uumasorujussuit amiilaarnartut, immap naqqani palussimasutut ilillutik uninngasut. Kisianni tamarmik qummut qissimissimallutik. Annilaaleqaanga qajannguit sianigisaqaatit uumasorujussuit qalleriartulermatigik. Annilaarnera malugisimagamiuk najortiga oqarpoq: Takuat, uumasorsuit taakku nikinnavianngillat, ataatanni peqquneqartinnatik. Aatsaat inuup naggatissani tikippagu ataatama peqqusineratigut ajunaartitsisinnaapput. Taava isiginnaaruttulersunga imarsuup naqqa tassanngaannaq matusutut ilivoq. Najortigisamalu oqarfigaanga: Maanna nunarpit siunissaani pisimasussat takussuatit. Siullermik takulerpakka inuppassuit kalaaleqatikka tupinnaannartumik atisarissaartut. Atisani uanga takusimanngisaannakkannik atortut. Illorsuarujussuit igalaarpassualli quleriiaanillu initalli inigaat. Inaat pisatarpassuaqarput uanga nalusarluinnannik. Massa ilaasa isiginnaaraat assilissat angalasut illorpiusarsuarmi inip iluaniittumik erserartut. Inuilli usornassusi. Atisarissaartut, illugissaartut, peqqutigissaartut, nerisarissaartut. Aammali alianartorpassuarnik takusaqarpunga. Takusama ilagaat qajannguit ajunaartartut. Ilaat ilisarisimasakka, ilaat nalusakka. Angallaterpassuit aamma taama pipput, allaammi umiarsuit. Uannullu takutinneqartut ilagaat umiarsuarsuit ajunaartut. Tamatuma kingorna pisimasussarpassuit allat uannut qimerloortinneqarput. Suli isiginnaarniartunga oqariataarpoq: Piffissara qanillivoq. Taava misigilerpunga naatsivimmut alianaattugut pisimallunga naasorpassualimmut. Tassalu najortigisara nalulerlugu. Qanoq iliussallunga naluleruttorlunga inuppalummi tusaasaqalerpunga. Taava takulerpakka inuppassuit naneruarfilisarlutik sakkulisarlutillu ingerlaartut. Torlulaartarnera paasinngikkaluarlugu uulikullappunga. Tamatuma kingorna ilisimajunnaartutut misigisimavunga. Ueqqikkamali takuakka aamma inuppassuit ingerlaartut sanningasulinnik tigumiarlutik. Annilaaqalunga takulerpara inuk oqaloqatigisimasara ingerlakkaat. Taassumalu orpikka akornanni toqqorsimaffinniittunga qiviaraanga, nilleranilu tunginnut sikiimmerluni. Qiasunngunerujussuup tikippaanga. Soriarsinnaanangali. Taava isussuunneqarpunga. Maanna takusassatit amiilaarnarpallaaqaat. Inerni nikinna uninnganiarit. Ilisimassusermik tunivakkit, peqqissimiguit saanniaruillu inuunerpit sinnerani nuannaarutigisinnaasannik. Maannami tussiutit atorumasatit tamaasa ilikkassavatit, atortassallugillu aamma ataatarpooq ilikkanngisaannakkat ilikkarpat. Maanna takusavit tusaasavillu kingorna illit nammineq aalajangiisussaalerputit. Saanniarumaguit toqunera aqqutigalugu annaanneqarsinnaalerputit. Piumanngikkuilli inuunerillu nallinnartoq atuinnarumagukku annannissamut ilinnut aqqutissaqanngilaq. Taavalu ingerlaartut tungaannut qiviarpunga. Takuakka qattuninngooq qaanut sanningasullit pingasut napparneqarsimasut. Seqorniinnarpunga susoqarnissaa annilaarutigalugu. Kaattarpalummillu tusaasaqalerama qiviariallartunga inuk najortigisimasara sanningasulimmut qiterlermut kikiattooraat taannali nillinngilluinnarluni. Tassanngaannaq assakka isikkakkalu tapineqartutut ilerput immaqa isigisama sunniinerinnaannit. Taava silarsuaq taarsivoq silarluttorsuanngorluni suna tamarmi siorsuttorsuulluni. Taamaasisorlu misigiunnaarpunga. Ilisimmaqqippunga inuk umittuurujussuup najoraanga. Oqarfigilerpaanga uanga Petrusiuvunga. Naalagarput toqusunik makissimavoq. Inuit kikkulluunniit Jiisusimik malinnikkumasut annaanneqarsinnaanngorput. Tassuuguinnaq qimappaanga. Silattoqqikkama takulerpara qilassuaq allaaqqissorsuaq. Taavali arriitsunnguamik pujunnguaqalersutut ilivoq. Akisugupporlu inuk nunamut maanga uannik ingerlassisimasoq. Aatsaat taama saamavoq qiviaraminga. Misigaanga qullilillunga. Inuunerma sivisunersaani inoqatinnit saamasumik qiviarneqanngisaannarsimasunga inuk taassuma saamasumik qiviarmanga. Oqarporlu: Maanna ajortuliartut tamarmik piumagunik uannillu aammalu ataatama oqaasiinik maleruaajumagunik annaanneqarsinnaanngorput. Siivaliaa naammassivoq. Nuannaarnerujussuup tikippaanga. Aalajangerpungalu maannami oqaasii maleruarumallugit. Taavali takulerpara nunamit qangattalersoq. Nuiannguamut aanngalersorlu oqarpallak erseqqilluinnartoq tusarpara. Tassa ernera asanartoq nuannarisara. Siivali oqaluttuarluni tassunga killillunilu oqaqqinneq sapilerallarpoq ilumigut aalaterneqarnermit. Oqaluttuarisanilu nangeqqilersinnagu ataatarpuulerpoq kukkunngilluinnarlugulu naallugu angajuni nulialu tupigussutingaarlugit. Unnuap sinnerani Siivalip misigisani tamaasa oqaluttuarai. Inuulli allanngorluinnassusia. Inuulerpoq inuit toqqarlugit qiviassallugit ittoorunnaartoq. Misigisaata allanngortilluinnarsimavaa inuunermi sinnerani ajunngitsumik inuuneqalersillugu. Sinnattorneranit maanna ukiut 40 qaangiussimaleraluartut oqaluttuarisai tupinnaannartumik eqquuttarsimapput. Tulluartuussanngilarli siunissaq pillugu oqaatigisai aamma eqqartussallugit. Ikerasaatsiami ilerfit qangasanngorsimasut isorliit ilaanniippoq ilivaq paarnaqutinik ivikkanillu naaffigisimasoq. Ujarannguit ikittut qalipaatigissut inunnit ajunngisaartunit ilerfup qaanut ilineqarsimapput. Iliveq nappaqquteqanngilaq. Tassanilu qasuersaarpoq Siivali. Toqqorsivitsinnit aallakaatereerparput aallakaatitassiaq qulequtaqartoq Siivali, taanna 1969-imi immiussaavoq, aallakaatitassiortoralugu Ole Brandt.